Það er bara að vita núna til dæmis að það hættir enginn hjá hinu opinbera og það eru opinberi starfsmenn að hóta því að fara í kulnun ef þeir fá ekki sínu fram því að vinnuveitenda. Ég þekki þessa baráttu ágætlega sem hefur verið að taka ítrekka upp málefni opinberra starfsmanna við lítinn fögnuð og ég skildi það ekki þegar ég byrjaði á þingi og skildi ekki akkur við vorum ekki búin að sitja þetta ottinni, var aðeins að hamast í Bjarna og kollegum mínum í þingflokknum með þetta. Akkur er ekki búin að breyta þessu kerfi, áminningaskildinu og þessu. Svo fattaði ég það. Þriðjungur launamanni, ég kallaði fram upplýsingar í þinginu. Þriðjungur launamann á Íslandi eru opinberir starfsmenn og það er bara engin pólitíkur sem vill pota í það. Og ég þekki það bara, þú veist, maður er ekkert vinsælasta manneskjan á starfsmannaskemmtunni og skattinum, skilur, að vera að kalla fram upplýsingar sem sýna að við sameiningu skattsins og tollsins til dæmis að þá fækka starfsmennum ekki neitt, heldur fjölgaði. Þú veist, og allt þetta, allir þessar upplýsingar sem að, ég er búin að kalla fram og maður átt að segja á því að það er pólitískar ástæður fyrir því að fólk fer ekki út í þetta. Þá get ég reyndar bara hvatti ykkur dáða með því að segja að það er sko flestir sem ég talaði við, það er núna í trúnaðarmaður hjá Samhengi og fer á þessi BSRB-þing. Ég fer upp í pöntu og drullaði yfir þetta kerfi og það er náttúrulega tekur enginn undir sko að þóri því enginn út af því að það er mjög fyndin stemming á þessum sko þingum, maður er allir rosalega að passa sig á því að við hvernig þið tala á svona. En oftast í kaffivélinni sko að þá er fólk sko að horfir ekki á mig og segir svona vel gert. Og sko horfi ekki á mig en þeir segja sko að þetta sé vel gert. Og ég get líka sagt að það er fullt opinberum starfsmönnum sem að vilja laga þetta kerfi því að það er að myndast ótrúleg óþreyja gagnvart þessari dellu þar sem að opinberir starfsmenn þurfum að vera að taka á sig auknar byrðar út af því að fólk að þú ert með vanvirkt fólk í kringu þig. Já, og þeir sem að, ég meina félag formanna ríkisstofnana hefur nú talað mjög fyrir þessu og ítrekka sendin umsagnir, ég hef nú verið með þetta mál lagt það fram nokkuð sem í þinginu afnám áminningarskylduna til dæmis og svo maður bara vera óhrættu við að ræða þetta, þú veist þetta bitnar auðvitað verst á þessum vinnustöðum sjálfum, ekki síst minni vinnustöðum, ríkisvinnustöðum þar sem þú ert með einhverja vanvirka starfsmenn eða starfsmenn sem passa ekki nógu vel inn í en þú getur einhvern veginn ekki losna við út af þessum þungu viðjum sem að opinbera starfsmannahaldið er. Síðan þegar kemur að launakjörunum að það er nú oft sem að opinbera starfsmenn nálgast mig og eru bara, finnst þið þetta, er þetta þessi himinháu laun sem þú ert að tala og á ég ekki skilið þetta og hitt og þú veist, við verðum að horfa til þess að mjög stór hluti opinbera starfsmanna er í erfiðum framlínu störfum. Þú veist, ég meina hvort sem við erum að tala heilbrigðisstarfsmenn eða starfsmenn í menntakerfinu, nú er ég 2 börn í grunnskóla, það mæðir orðið alveg rosalega mikið á kennurum til dæmis í dag og við eigum að tala um þetta því að ég hef upplifað það þegar við erum að tala um til dæmis einhverja vankanta á menntakerfinu eða reyndar líka heilbrigðiskerfinu, aðla menntakerfinu, þá taka kennararnir svo mikið til sín en maður er svo ósáttur við kerfið og kennararnir þeir eru bara að drukkna sko í bara meingölluðu kerfi og þeir eru bara að drukkna einhverjum vandamál og agavandamál með börn og með allt og marga útlendingi í bekknum sem að hafa ekki tök á tungumálinu og þú veist að reyna að kenna náttúruvísindi á tungumáli sem að þau ekki skilja veist, og með alls konar greiningar því að við erum með skólan aðgreiningar þannig að við erum búin að setja alveg ótrúlega þungar byrðar á rosalega stóran hóp af opinberu starfsfólki og ég er ekkert að amast út í kjör þessa fólks nema þótt síður sé.